mise Calum MacIlleathain agus bidh mi a' snàmh a-muigh. Bidh mi a' siubhal mun cuairt a' coimhead airson na h-àiteachan as fheàrr. Ge bith dè an t-àm dhen bhliadhna, feumaidh mi snàmh. Dhan uisge. Ah, sin sibh. Ghlac sibh mi dìreach a' gabhail greimeag air thoiseach air an ath dhùbhlan snàimh agam. Càit a bheil mi? Nach eil e follaiseach? 'S e aran a th' ann. Ok, uill, cha do chleachd mi mo lof airson am pun sin, ach seo sinn ann an eilean àlainn Arainn. Far chosta an iar na h-Alba, tha an t-àite ainmeil. Canaidh gu leòr gu bheil e mar mheanbh Alba, tha gach rud ann. Beanntan, tràighean, glinn, nach eil e follaiseach carson a thàinig mi ann? Seo Tràigh Thànaig, aon de na h-àiteachan mìorbhaileach ann an Arainn, agus tha i a' coimhead a dh'ionnsaigh tìr-mòr, a' ciallachadh gu bheil fasgadh ann air latha geamhraidh mar seo. Tha e na tholchas-snàmh anns a' mhuir tron a' gheamhradh. Tha e a' faireachdainn cha mhòr blàth. Uill, an coimeas ris na lochan is aibhnichean. Tha tràighean brèagha mar seo sònraichte. Tha gu leòr aca ann an Alba, agus bu chòir dhuinn ar dìcheall a dhèanamh coimhead às an dèidh. Giomach rhinoceros! Trì seòid a' chuain, agus lìon air seòid. Ma tha sibhse airson a bhith nur seòid, an ath thuras a thèid sibh dhan a' chladach, thoiribh leibh trì pìosan sgudail nuair a dh'fhalbhas sibh. Trì airson a' chuain. Sin e, seo. Tha ròin dìreach air mo chùlaibh. Dìreach a' toirt sùil air a' chamara, agus smaoinich sinn gur e neach-leantainn dhan uisge a th' ann. Tha mi a' feuchainn ris an ròn sin a chunnaic mi a lorg. Tha mi dìreach airson a bhith nam charaid dha. Ah, fàgaidh mi aig fois e. Tha beatha cruaidh gu leòr aig na beathaichean gun mise a' cur dragh orra. Abair beatha a th' aig na ròin. Smaoinich air. Cluich sa mhuir fad an latha, biadh-mara airson bracaist, lòn agus dìnnear. Oh, càit a bheil a' choire an uisge? Oh, ok. Smaoinich mi dìreach mo bheò-ghlacadh leis an ròn sin. Oh, feamainn! Tha daoine air an stuth seo a chleachdadh airson bliadhnaichean, gus biadh agus brot a dhèanamh, ach an-diugh, tha cuid fiù 's ga chleachdadh airson maise-gnùis. 'S dòcha gun toir mi beagan leam. Tha fhios agam, tha fhios agam. Chan eil feum agamsa. Ah, mo cheann. Chan eil càil a' toirt le daoine faireachdainn nas fheàrr na bogadh ann an H2O, tha sin fuar. Ach 's bochd nach eil e cho furasta m' anam a chàradh. Seall siud, Eilean Molaise. Eilean naomh bhon a bha Molaise, caraid do Chaluim eile, is dòcha, Calum Cille, an tàmh an seo san t-siathamh linn. An t-àm ann m' anam fhèin a thoirt air taistealachd thairis a' chuain. Chan e snàmh eagalach mòr a th' ann, beagan is leth-mhìle, ach feumaidh mi fhathast smaointinn mun t-sruth agus cumhachd an uisge. Tha an-còmhnaidh urram agam dhan a' mhuir, agus an-diugh, tha e a' faireachdainn gu bheil mi a' strì na h-aghaidh. Tha beagan gaoth agus stuaghan ann an-diugh. Ciallachadh nach eil e furasta snàmh ann an loidhne dhìreach. Tha mi a' feuchainn beagan de loop a dhèanamh. Tuigidh sibh nach dèanainn seo gun charaid no dhà a' cumail sùil orm bho bhàta. Tha e coltach gu bheil an sruth-mara a' fàs nas làidire agus mi a' teannadh dlùth air tìr. Chuala mi gu bheil fuaran naomh anns an eilean a tha seo, is mar sin, gu feumaidh gu bheil an t-uisge sin a' tighinn a-steach dha na fuaran seo. Chan eil fhios agam mu uisge naomh, ach tha coltas iongantach air na creagan an seo anns an t-solas geamhraidheil. Tha coltas gu bheil na crogan-tràghad is croitean a' cur fàilte orm dhan eilean. Ah! Rinn mi e! Rinn mi an rud air an robh mi ag iarraidh! Ach, chan eil mi cinnteach a bheil mi a' faireachdainn nas fheàrr. An-diugh, 's ann le coimhearsnachd Bhudach a tha Eilean Molaise, agus iad ga cleachdadh mar àite tèarmainn. Uill, sin mo cheann air a ghlanadh agus m' anam ùrachadh. Dè tha air fhàgail? Ah, mo chorp. Leum mi anns a' bhàta agus air ais gu tìr-mòr Arainn. 'S ann a tha mi a' sireadh rudeigin caran annasach. Seo e. Tha mi a' smaoineachadh gur seo e. Seo Amar an Dotair, glè bheag de dhaoine a tha eòlach air. A rèir na sgeòil, chaidh a chruthachadh a-mach às a' chreig seo le dotair anns an eilean a chreid gun robh cumhachdan leighis sònraichte aig a' mhuir. Tha mi fhèin agus an dotair air an aon ràmh. Saoil am faigh thu cothrom air leithid de dh'amar air an NHS? Coltas air gun deach a chruthachadh airson dithis no triùir. Ò, nì an t-uisge seo leigheas air mo sheann chnàmhan. Chan eil sìon nas fheàrr na deagh amar aig deireadh latha fada. Coltas gu bheil trioblaidean teicnigeach air choreigin le siostam plumair an amair. Cò aige a choinnich an t-uisge?